Maikanem Abilin. Tinapalabas, nagbaligid song itiranget da kadagiti soldado. Nagsanod dagiti soldado, gapotag kakapsot dagiti napuntaan iti pana anagamaran iti sabidong. Napaltugan met ni Victor, kat impandaan song iti kutada. Nasda ni Victor, idi nakita na ni Lando. Kang runaan pa'y, idi makita na ni Ami. Itagagayem, adto intituloy ti nobela tayo na pauluan. Maikanem Abilin. Sika soldado, agtulnog ka kada kami. Di mo kaya't nga ulurin na ka. Mangnamnama kayo. Agtong palak iti kayat nyo. Kanta ni Ami. Masidag. Kumusta ka, soldado? Ami. Ikanyo iti kanim na lumabisi. Wen Ami. Painuman nyo, lumawaw. Wen Ami. Ami! Mabit lang! Ami! Napano ni Ami? Anyo ti kayat asawan na ito eh. Ni Ami. May samot a rebelde. Naagasan kayong kakadwa. Nataming kayo na naimbag iti ospital. At damat ten kompleto nga agasyo. Kasanon ni Tiniente Monteverde? Subyak iti kuta dagiti rebelde. Anyo? Subyan tayo? Noita, agpapigsa kayo pailaeng nang runa dagiti napuntaan iti pana. Saan nga itati pa nagsubli tayo? Kaya't nung makita ka talaga at di tayo kabayanan, masapul ti reinforcement. Apong, adtuyin ti tumarin nyo. Idisom, tita kawayan at ugaw, apo. At tumarak to, itun madamdama. Nalpasan ti trabaho apong. Iso ang nag-awid ak adagos, tap numaasikaso kayo. Agyaman na, apo. Apong, diyak kaya't amapukaw kayo. Iso magpapigsa kayo kuma. Bakit akon, apo? Nakasagana akon amatay. Iti anyaman nga oras nga alaan ti Diyos ti biyag ko. Nakasagana akon. Apong? Wan, apo. Naragsak akon amatay. Kaputa, napadakkel kan. Ngam sayang. Tayak sa makita ti kapsat mo. Sakbay amataya. Apong? Sa pulang ti kapsat mo, apo. Sa pulang. Wan, apong. Sa pulang. Tapno isunto ti kabinadang mo. Ito'y abiyag. Agsinlakit kayo kuma. Agtinulong kayo nga agkapsat. Wan, apong. Elizabeth, apo. Kanayon kuma. Alaglagi pang dagiti bilbilin ko kan ka. Umuna. Agyaman kay ti Diyos. Iti inaldaw a bendisyon. Ken kanayon, agkidaw ka. Iti panarabay na. Iti inaldaw. Wan, apong. May kadua. Ayatam dagiti mangbusor ken ka. Di may katlo. Di ka gibalas. No adda magpasakit kan ka. Di may kapat. Taraon na dagiti agkit daw. Iti taraon mo. Nga oray kabusor da ka. Kat di may kalima. Ragamang dagiti inauna ngam iti sika.
Apong. Kat, di may kanam. Abilin ko kan ka. Di ka pumatay. Apong. Amo, anap noan gura. Di ka unggam, apo. Amo, kirit nam. Ngam kayat ko alag lagi pam kumaamin. Nagitibilin ko. Kang runaan. Di may kanam. Abilin. Bart, kumusta ti pan na kay deliver dagiti marijuana? Awan parikot, madam. Naibo sa dagos. Adong aminan ti agar-aramat dito'y ili tayo. Kan iti kabang-ibang pahay nga ilili. Iso nga umad-ado ti agorder. No kasta. Ado nga rod a kwarta ti may paima kada tayo, Bart. Iso nga iwanan nyo na inbag dagiti espesyal amula. Kada kala kwarta ti maipapaina kada tayo. Wan, madam. Anya, magsanod kayo. Di yung kabailan dagiti rebelde? Di kagdanag, Mayor. Mapaksat minto ida. Ngam na ita. Agpapigsapay dagiti kakadwak. Nang runakit ado tinasugatan. Kasanon ti anak ko iti kuta dagiti rebelde. Mayor. Masigurado yung kadingad da iti ikot dagiti rebelde ti anak yo? Masigurado yung kadinga isuda tinang kidnap iti anak yo? Batsik nga isuda. Ipapantayo na kasta, Mayor. Ngam saan ang nasayat nga agdarasudos kami. Kabailan mi daytoy. Isa di kay madanagan. Kasanon mo pinatay dan ti anak ko. Itian niya aga po apatayan da, Mayor. Idaw-dawat tayo asapay lakuma. Tag-subliti anak yo asika karadgad. Sika soldado, irangad na ka ditoy. Ada ito, herakad kan. Iti abay da ito yung babae. Victor? Rina, pudno gahamad da ka dito kuta dagiti rebelde. Saan kayong agtignay iti dagas? Da kami lang iti asidag. Masiputan mi ti amin na tignayo. Kapatay ka na doa. Rina, kanya tinarami ka kanya. Pinarpalitat na kito, Victor. Sobra arigat tinaramid na kanya. Saan na ka kayang taway-wayaan? Itian niya aga pumahimod da ka dito kuta da. Ni Ami, kaya't nakapatayan. Day tatipod no. Kinapod no na. Isuda ti bagbagak iti arebelde anang girakit kanya. Kat kita, nagbaligi tamanan anang kidnap kanya. Victor, kaya't nakapatayan ni Ami. Dakis a babae ni Ami. Awan ti basol ko kan ko natap no patayan na. Victor, matay ta ka din dito yung agpadpada. Masampol ang maibalod da kita arabelde. Mapulok da iti pagbaludan. Dakis na at tao. Iso dati mangipapa ay itirirupok dito San Isidro. Iso ang masampol ang makang magdamin. Kat mabulok da iti pagbaludan. Apo, kuyogan na iti tanam day di Marina na inam. Kaya't ko asarungkaran di tanam na nga oray iti maudin akong daway. Apong. Kuyogan na iti tanam na, Apo. Wan, Apong. Marina, adta kami ita. Dito'y abay, titanam mo. Napadak
dakkel ko ni Elizabeth. Ket iti saan amabayag. Panawak taon. Ket agkikita tayo tumutan. Ladingitak Marina. Kapot ang pinagsinak ina nga agkapsat. Ngamamok amayat matan ita. Tibiyang ti inauna nga anak mo. Apong. Apo, kanayon mo asarungkaran to'y tanam daydinam. Ket ti Solario, asikaswam, apo. Kaputa kukwam danjay. Tawid daydinam, kadagiti dadakkel na. Apong. Kanjay lutimi kinidalmas. Ipatawid kumatan ka, apo. Kayat ko, nga itinto abay ni Dalmas, di ba kaitanama? Iniluti me. Uwan, Apong. Matungpal. Sige, Apong. Agina na kayo pa dito kalapaw. Kalpasan na, mapantayon. Uwan, apo. Apong, naimbag kayo unay. Tasanda kami gayam akapkapin ano. Ngam inpatagdak iti husto. Agyaman ak unay, Apong. Apo. Katjak kayat amapukaw kayo, Apong. Takayat kayo apagserbyan itinaunday apanawan. Agyaman ak, apo. Ngam itulok mo. Ngay di may sangal daw. Awanak taon, iti da ito'y abyan. Apong? Anya ti plano iti soldado abalod tayo, Mang Ansong. No saan da tayo asardangan dagiti soldado arautan? Iso ti umuna amatay. Ha? Duada iti balod tayo a babae. Ni Rina. Mang Ansong, pangasyo. Rukatan da kami kini Rina. Saan da kami nga irakit akas to eh? Taplo nyo! Taplo da kami ti patayo nyo! Agtalag kayo kada kami, Mang Ansong. Saan ka di nga damang bambantay kada kami? Ngarod, saan kami nga garamid iti dakas? Saan mo bali? Kas iti kinunat, saan kami nga garamid iti dakas? Jakpatyan! Iti kanito nga garamid kami iti may kaniwas. Patayin da kami. Ano niya? Isorok atan da kami. Kat agsasarita tayo, Mang Ansong. Nukasta, saan dan ang nakarakat? Nawayawayan dan. Wen, ngumiti ka nito nga dadakas nga ramidin da. Matay damot adagos. Ano? Madama pa ilang agsarsarita da Mang Ansong kan Victor. Lando, anya ti panagrik ng itak ka ni Victor. Pagayam ka di. Wano imbilang mun akabusar. Ha? Linipat mo ka din ti panaggagayam tayo atalo. Anya? Kasta tinapasamak kan ka? Wen Victor. Dandaniak matay ti daydagon daway. Ngam na yung baglangan. Tada ni Mang Ansong anang paagas kanyak. Impanak iti ospital. Sobra sakit tinakam ko, Victor. Kaya't ko abalsan dagiti pasurot ni Senyor Simon. Lando. Nanguna pa di maamak iti mismo nga inak. May sudagaan tinang patay iti day di amak. Anya? Day tatiga po nang adak ita dito'y bantay, Victor. Takayat ko tayo di balas. Kaya't ko ti makikaykay sa kadamang Ansong iti amin nga iwayat da.
kontra kadagiti kabusor mi. Kastagayan. Kat niya mi, apay nga da ditoy. Itian niya aga po. Victor, iso ti kasarita may papan, iti day kapanan. Lando, apay akayat apatayin ni amin ni Rina. Itian niya aga po. Anya? Baliktad, Victor. Ni Rina ti agpangpanggap iti dakas kanyami. Kaya't napatayin ni Ami. Tapno awanan ti lapad iti relasyon niya. Anya? Awan ti dakas sa panggap ni Ami kan kuana, Victor. Ni Rina ti adda panggap na addakas kan ni Ami. Ay ayatak ni Victor, aging gaita. Iso lang ang tibit-bitik ti pusok. Ngam kasanumpay itan. Tagkabusar kami matan. Ami. Victor. Agsarita ta ko ma. Ado ti damagagan ka. Di takay. Mabit lang. Timag. Ibatam. Saan? Jak ibatan ti imam. Kaya't kung agsarita ta ko ma. Tanya ti pagsaritahan ta. Ami. Kaya't kung naibagam ti pudno kanyak. Apay nga da ka dito'y kuta dagiti rebelde. Naskan ka di pa'y ama-amuam deta. Anya ko maitakan ka. Maaddaag dito'y kuta dagiti rebelde. Ibagam ti pudno. Oray ibagakan ka. Awan matlaang ti Serbina. Maawatam. Ditakan. Ami. Inarakop na ka. Ibatang na. Ami. Agsarita ta kumaan na sayaan. Pangasim. Kasano ang masulbar ti palikot. Nuguram at ti adda iti pusom. Kaya't ko amamuan ti pudno ang makagapo. No apay nga adda ka dito'y. Anya ti aramidan ni Victor, iti kanito amamuan na ti pudno na pasamak kini Ami. Gagayem, di uliwan na denggan, tituloy ti nobela tayo na pauluan. May kanem, apilin! Nobela ni Virgil Paglay, direksyon June Rebutaso. Technical kan musical scoring, John Ligligan. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, kan da ito nga istasyon. May kanem, abilin!